Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Laura Amelia Dwi Safitri. Di sini saya akan membuat inovasi sediaan permen herbal dari jeruk nipis dan madu sebagai pereda batuk. Kalau kalian penasaran dengan tutorial pembuatannya, tonton video ini sampai habis ya. Baiklah, seperti itulah tutorial pembuatannya. Terima kasih sudah menonton. Bye-bye.